Pou pa penaliz bann salarie, bann antreprener, sirtou bann ti antreprener, gouvernman inn desid pou kontribie 50 poursan lor premie 25 000 roupi saler de baz de bann travayer ki tous ziska 50 000 roupi. Sela reprezant enn montan danviron 5000 roupi ziska 12 500 roupi pou sa 15 zour kot pa'nn ena, apepre 15 zour kot pa'nn ena aktivite ekonomik la. Setadir, enn dimoun ki gagn enn saler de baz de 10 200 roupi, gouvernman pou kontribie 5100 roupi. Enn dimoun ki gagn enn saler de baz de 25 000 roupi, gouvernman pou kontribie 12 500 roupi. Gouvernman pou kontigne kontribie 12 500 roupi lor bann saler de baz de 25 000 a 50 000 roupi. Sa soutien exsepsionel la reprezant enn depans, enn kou pou Leta anviron 2,6 miliar roupi pou sa de semenn la. Gouvernman, le Premie Minis inn dir li pou fer tou seki bizin fer pou protez travayer ek nou lekonomi. La, mo pou bizin explik enn tipe an detay, me pa boukou de detay, sinpleman kouma pou prosede. Tou anplwayer, mo dir li bien, tou anplwayer, pou ki zot benefisie sa sipor la, zot pou bizin fer enn aplikasion lor website MRA. Li pou bizin donn tou informasion atraver enn form ki pou disponib dez azordwi lor sit MRA. MRA, tre vit apre so verifikasion intern, li pou fer le neseser pou kredit kont bann anplwayer. Tou sa bann anplwayer, mo pou dir li la, tou bann anplwayer, boukou inn fini fer zot bann demars pou ki vers saler lor kont zot bann anplwaye. Me pou bann ki pa ankor fer saler, mo pe demann zot koz, telefonn ou al direkteman a kazern santral pou ki zot gagn permi pou ziska demin zot kapav al fer saler.